Is mal weer so wiet. Also neet, dat ik mien Mann geern argern mag, ne? Üm Gottes willen, ik ja neet. Aver he reegt sük immer doröver op, dat sien Duschgel so gau leeg is, as wenn he Goten in'n Duschgelbuddel hett. Un also, ik würr ja mit sien Duschgel neet duschen. Na ja, Fakt is, he is na Fieravend futt in Tuun störmt, Kanten meiden, Rasen meiden, dit un dat noch even. He mutt naast duschen. Ik hebb sien hele Duschgel verswinnen laten un hebb hier van mien Dochter noch so'n Duschmousse funnen, Special Edition. Ruken deit as schier Zuckerwatte. Also, de Fliest, de stell ik hum in Dusche. Mal kieken, wo sien Reaction naast is. Schatz, mien Duschgel! Du düll op mi, wiel du nu na Zuckerwatte rückst. Ja, wo fallt di woll in, wo kannst du in 2 Maanden mit mi tosamen dat hele Duschgelpaket opbruken? Ah, dorför rückst du nu so lecker. Ja, ik kann mörgen nich mehr losfahren un even ok nich. Boah, boah.